maroro iai are ti nang karabwarabwa bwa e a karauaki raoi n rarangaki i aan te tua aei. Are ngkana kanga tao iai irekerekeia kaain taani kairiri n te naan kambana. Ma tao tera te bwai ae maroroakinaki, tao te waaki tera, te conflict of interest, bwa e a rangi ni bwarabwara riki ngkai. Ao e a bon tiaki ti tao kaain te director, bwa ai ana utu naba, ngkana iai naba tao irekerekeia buuna natina ana karo n te, ae iai irekereken iai ana waaki te kambana anne, ao e na riai naba ni kaotia. E nang kakawaki aei, bwa e nang kakawaki, e na itiaki raoi, e na kirati, ao e na akea tao te ananga ni mwakuri n inanonano, ke tao te kabonganaan tao nakoam, bon ibukin, tao bon ibukim. Ke aei nanon te bwai ae te conflict of interest. Ao e na itiaki. I taku bwa e nang kakawaki anne. Ao ti nang karabwarabwa bwa e a bon nang matata. E ngae ngke iai ngkai n te tua are, ai te tua ibukiia taani kairiri. Ae bon kaain taani kairiri naba, kaain te baba n tararua ao te naan manatia n te kambana. Ae e nang kakawaki naba ae bon rin. Ia, n aei ao aei are e a tia ni kaman kabwarabwara te kauoman n te maroro ake imwain. E rarabwa. Ngkanne iaon ngkanne tera, kanga iai onoono ae kanga bon nang uarereke. Ke ma e nang kakawaki naba bwa ti nora teuana naba bwakan te ribooti ae nang aki ngkai, ti nang aki noria ngaira kaain te Mwaneaba ni Maungatabu. Bwa te ribooti are n iteran te ririki. Ao tao iai bukina aei kanga e aki tiaki naba nang ongora bwa e aera ngke e a katukaki ngkai. E noraki riaina n tai arei e aera ngkai tao iai te kanganga ke tao e a bon nang karawata te mwakuri ke tera raoi bukina, e nang akea ngkai, ai bon ti te SOI. Ao tera te annual report. Akea naba te kanganga n anne, ma te bwai ae nang kakawaki bwa a na bane, ngkana arona bwa aei e nang ireki bwa tao e nang uarereke riki te rongorongo ae na roko inanon baira ngaira kaain te Mwaneaba ni Maungatabu. Ma ngkana aei e na buoka naba aron kanakoraoan te waaki, akea naba ara kanganga iai, ma tao bon ti te titiraki ae nang kakawaki bwa e na matata. Ngkanne teuana naba te onoono ae e kaineti ma aron antai ae na bukin taeka. Antai ae na bukin taeka. Ao ngkai n te onoono aei, ao e a boni kabukin taekaki raoi te tia babaire n te baba n tararua. Bon ti ngaia ngkana iai te bwai ae riki ke e aki riki n te kambana anne, ao ngaia ae e na katuaeaki ke tao e na anganaki ana bonus ke tera. Ke ngaia ae na kanga e bukin taeka n te waaki ae tamaroa ke te waaki ae aki tamaroa, ngaia ae e na accountable. Ngkanne bon te titiraki. Bwa are ngkana ni bon aron te kantaninga i aan te naan rabwata aikai, ao te tia babaire ao te naan director ngaia ni kabane e a bane ti te boss bwa ngaia ae ngaia ae accountable. Ngkana iai te bwai ae aki nakoraoi ke nakoraoi, a na anganaki kanuangaia ke a na katuaeaki ke aikai tiaki ti te tia babaire. Ao ngkana arona bwa e na kaokoro aron tao te bukin taeka nakon te tia babaire, ma e na riai naba ni karinaki te naan directors. Bwa a riai ni kona raoi naba ni karaoa tabetabeia bwa e a kona n ae kangai, antai tabe iai bwa tiaki bukin taeka bwa ai ti te tia babaire ae na bukin taeka. E tau aei te bwai ae ti taraia bwa ti na riai n taraia bwa e na aki reke te aekaki aei. A na riai ni bane n accountable kaain te board. Ao tao ngkana e na kaokoro bwa tao te level ke tao e na nang korakora riki ibukin te tia babaire ao ma a na riai naba n iai tibwangaia kaain te baba n tararua ni kabane te naan directors n te accountability. Ngkanne iaon are tao te liability bwa ai antai ngkanne ae e aki karaoraoi tabena ao tao bwa e matata iroun te Kauoman ni Beretitenti. Tao aei e a bon nang kakawaki bwa e a bon irian naba te tibwanga. Iai ae ko kamanoaki iai, ao iai ae ko na aki kamanoaki iai. Ke tao anne e nang tikiraoi, ti na nora riain anne. Ngkanne ti na kariaia te Minita ae e na kona ngkanne ni kamanoaki tao te director ke te manatia are e irekereke ma tao tera te bwai ae ane tao te kanganga iai. Ngkanne iaon te code of conduct, te naan kainibaire are aroia tao kaain te baba n tararua, te naan manatia, tera ae a kantaningaaki bwa a na riai ni karaoia. Ti karabwarabwa naba bwa are e a bon nang, E karaoaki naba bwa e rongaki, e nang matata. E nang matata naba nakoia kaain ara SOE. I taku bwa ti na aki naba mwaninga bwa are ti na riai naba ni karini tua n aron te Leaders Code of Conduct, e riai naba n ra, e riai naba n rin n te tua aei bwa a na aki mwaninga bwa aei ao arei naba ae na riai naba n tataraia. Ngkana arona bwa a bane kanoana ikai ao ngkanne akea te kanganga. Iaon ngkanne te rineaia taian directors, ao ti nang kakaitau bwa iai aika a raka taian taratara ke te onoono uoua ae raka n aron te maanin aia rineaia ao aia mwakuri bwa ai aua te ririki. Ao te kauoua, a nang taraaki raoi bwa e aekakin aomata ra. Ao teuana aei ti nang karabwarabwa iai bwa e a bon riai n taraaki naba are a bon nang aki ongotaeka n te tua. A bon tia n reke n te kanganga te tua. A tia n urua te tua, a tia ni kabowiaki, a tia n reke ni bukinaia, tao ngkana iai aika a tia ni kabureaki tao n te ia, ke. Ao aikai aekakin aomata ae I taku bwa a riai n aki anganaki tera, tao te mwioko ae ibukin tao te kairiri. Ao tao aei ti noria naba n aron ti maroroakina taekan tao te mwakuri. Ke ao e nang matata naba n tuan te kamwakuri bwa aei naba teuana te bwai ae taraaki. Bwa e rang eti bwa e aera ke ti na aki naba karin aikai, ao tao e na taraaki naba n itera tabeua n te nang nakon kairiri. Ao aei e nang tamaroa. Ngkanne tao bwaai riki tabeua ae ti taku bwa e nang kakawaki naba bwa ti na maroroakinna n te tai aei. Ao tao e tuai roko raoi n tokin kawaina te tua are iaon te kamanoan rongorongon te aomata. Bwa are bon iai naba i aan te tua aei ae a kabaeaki kaain te SOE bwa a na aki anganako te nang rongorongoia aomata. Ke te confidentiality. Ao I taku bwa e nang kakawaki bwa ngkai e reke tain ae ti a nora ara tua aei ao tao ti a karinna naba bwa are e tuai nako matenaki naba arei, ti a karinna naba bwa e na riai naba aei te data protection law, e riai naba n rin ikai bwa e na tabeia kaain te nang baba n tararua ao te manatia ao bon taani mwakuri n te SOE. Ao tao e reke naba ara tai te Speaker, tao aikai kanoan te onoono ae ti a kinaa ni maroroakin. Ngkai e reke naba ara tai ni kakaitau nakoia ana kambana te tautaeka, ana kambana te I-Kiribati. Ake iai are ti a tia ni maroroakina taekan tao nakoraoin tararuaan kaubwaia, ke kaubwain te I-Kiribati are a mwamwakuri ma ngaia. Iai ae a nakoraoi ma tao iai riki te katamaroa ae a na nang kainnanoaki. Ti a bon karabwaia taan tararuai ara kambana ni kabane. I moa mairouia minita are a kabaeaki i aan te tua bwa ngaia a na riai n taraia raoi aia kaain aia baba n tararua. A na riai n noria ao n tarai aia waaki ni katoa uoua te ririki. Ke i aan te tua naba aei ke e nang kakawaki anne. Ao aei are e na kona n anganiia tera tao te nang rongorongo n te moan tai ae tao iai te kanganga ke iai ae e na nang anganaki kanuangana bwa e nang tamaroa ana waaki. Kanga angin te tai ngkana ti maroro iaon tao te performance, ao angin te tai kanga ti a bon tatara naba are tao e aki nang nakoraoi. Ti tuai nora bwa ngkana arona bwa e a nakoraoi tao e na riai naba ni karinaki, e na iai naba kanuangaia tao te tia babaire ma directors ake tao a bon nang tamaroa aron aia tararua. Ke bwa aei naba e na reke bwa te kaunganano nakoia. Bwa ti na aki ti anga mena bwa a na katuaeaki ngkana iai te bwai ae aki tia. Ma ti na riai naba ni kanuangaia ngkana arona bwa e nang tamaroa. Ao iai kambana ti a tia ni maroroakin taekaia aikai. Ke e na reke ti na kaungaia kaain ara baba n tararua n ara kambana ni kabane. Ana kambana ni kabane te tautaeka. Ao taian CEO ma manatia, ke naake iai tibwangaia taian manatia ni mwakoron te, imwain nako te kambana teuana ma teuana, bwa a na kekeiaki. E rang kakawaki tibwangan te SOE ibukin te botannaomata. Ao ana tararua te minita are ngaia e tararua te kambana, te Kauoman ni Beretitenti, te minita n te mwane, ao antai minita ake a mena iai taian SOE teuana ma teuana. Ao n te kakawaki ae e reke naba ara tai ni karabwaia riki. Ao ni karabwaia riki kanga e nang nakoraoi aron aia tararua ma aia mwakuri. Ao koaua ti taekina n te bira ae nako taekan te beku ibukin te botannaomata. Aikai naba rabwata aika a nang kakawaki ibukin karaoan te beku ibukin te botannaomata. N tibwangaia aika kakaokoro. Ao ikanne ti na manga bubutiia te tautaeka ao minita ake a tabeakini kambana aikai n tarai riki itera are a na kamarurungaki iai. Ao koaua bwa are a bon riai ni bon tei i aon waeia. Ma ngkana arona bwa iai te anga ae a na buokaki ke ti mamaroro taekan te PUB. E rabwa bwa ti aonga ana iango te tautaeka ae e na karekei ana tia ana raita te PUB ao iai riki taian iango aika a nang tamaroa. Te bwai ae nang kakawaki bwa e na karaoa, e na tia ao e na roko tibwangan ana kambana te tautaeka teuana ma teuana nakon te botannaomata. Bwa tao te iti e nang toki ma te mate n te iti. Tera kainnanoia te PUB ae e na kona ni kakoroa nanon tibwangana? Tera ana anga te tautaeka ni kona ni buoka te PUB ngkana iai? Tao e kona n reke naba kanoan te boraraoi bwa kanga te katarau bwa are bon iai naba, a bon kona naba n tarau iroun te tautaeka. Ke tao tera riki ke, are bon iai naba ngkana iai kainnanoan ana kamatoa te tautaeka buokan tao aia tangomwane n taabo tabeua. Ma I taku bwa e nang kakawaki ao ti na nang boutokai te nang waaki ae e na kona ni kamarurungi iai ara kambana aikai. Ao tao n te bong teuana, ao tao a nang bane ni kona ni waaki raoi ae a bon toamau aia bwai ni mwakuri, ao tao aei bon te kanoa ni mii. Ma n te bong teuana ngkana e reke aei ngkanne, a nang bon karauaki raoi n taraaki bwa a na karaoa raoi tibwangaia ngkana aki. Ke n aron ae ti maroroakina n ae nako, karaoan tibwangan te tia mwakuri e nakon naba ana bwai ni mwakuri ao te tabo are e mwakuri iai. Ai bon aekakiia naba ngkanne ara tia mwakuri n ara kambana ni kabane. Aikai naba a nang kakawaki bwa a aki naba kona ni karaoa tibwangaia are a tia ni mwiokoaki iai ngkana e aki toamau naba aia bwai ni mwakuri. Ai tao bon aei, ao ngkana arona bwa a kainnanoa riki te kataneiai ibukin te rabakau ae e nang kainnanoaki ibukin karaoan naba tibwangaia. Tao aikai manga bon te naan iango ni wi bwa kanga te buokan nako te iango tao nakon karekarean te tautaeka ibukin ana waaki ma ibukiia ana kambana aika a rawata mwaitiia. Ke ao aei ti na bubuti ao ti na kaungana nakoia ara minita, nakon ara tautaeka, nakoia ara kambana ni kabane, taan mwakuri ni kabane. Kakawaki tibwangami, ti boutokaingkami n taai nako, ao tera are kam kainnanoia n aron ae ti teimatoa n taetaekinna, ao tera ae e na kainnanoia te tautaeka n aron tao oneakin te tua ke tao te kataumwane ke tera ae e na buoka riki ana karaoan ana waaki ana kambana te tautaeka. Ti nang tauraoi ni boutoka aei. Ao ti tauraoi naba ni boutokai waaki are a na kataia ni kauti mataia naba ara tia kairiri n taian kambana aikai. Aikanne kanga ara maroro tabeua te Speaker. Butimwaea kanoan te onoono ao tao tabeua kanoan ara iango man ara itera ae tao e na kona ni manga buoka riki tao itera tabeua ae na manga noraki ngkana ko raoa riki are e a tia n noria te kauoman ma ana koraki te tautaeka. Ao tao man ara itera ti a manga kawenea bwa kanoan naba te ibuobuoki ngkana ko raoa n riki te tua ibukiia ana kambana te tautaeka. Ao tao man taeka tabeua aikanne te Speaker, kakaitau riki te katekeraoi. Ara bwai n taai nako, te mauri, te raoi, te tabomoa, ti butimwaea manuarakan te bira. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ao ngkanne ti a bon akea te taura ae I noria. Tao iai teuana te taura ane e ura. Te Minita n te Onnaoraki, Honourable T. Nauan. Ko rabwa te Speaker. Are e eta te, ko rabwa ngkai ko anganai au tai bwa N na maroro n te bira ae moan baan te tikiraoi aio n te tamaroa. Imwain ae I waaki tia babaire ao e na uarereke au maroro iaon te bira aio. Bon riai bwa N na teirake n anga au taeka ni karabwarabwa nakon te Kauoman, reitaki ma te tia kaeti tua ao n taan mwakuri, taan rabakau te finance n aia mwakuri ae a karaoia ae moan baan te tamaroa. E bon moan baan te tamaroa te onoono aio, tia babaire. N aron are bon tabekiarake aia tima aio are kanga e karaua ni karabinoa n taekinna bwa bon te bira ae akea nei arona ma tamaroana. Ane tokin te tamaroa, te tia babaire, bon akea. Akea tokin te tamaroa. Ao tao bon tamaroa te bira aio bwa e bon teuaei imwina e a tia koroboki ana staff n te Naples ao taan tia mwakuri n te gas tour. Tia babaire, iai taian onoono tabeua aika a katekea ao a ringa ao a kawea n nanou n te aro ae e a kateirake iai. Ao I taona au bwatin aio, tia babaire, ao I karaba tabona bwa N na nora korakoran am computer bwa ko nora au mic ko. Ngaia ko na kamwakaro irouia riki am mic, ao ko aki noria ngke I kabwara. Ngaia are, tia babaire, e mwaneweaki n te maroro are kangai, e akea are kanga te kuatari. Ao ko waraba te maroro are e nako i mwawa. E a taraaki are te annual, te annually. A tao bon eti naba, tia babaire, bwa uara ngkana e a tibwa moanaki te ririki, te half year, ke? Tiaki te kuatari bwa te half year. E a tibwa moanaki te ririki, ao nukan te ririki ao ngaia ko nang koroboki naba. Ai tao akea baika ko na koroi, tao ko a cut and paste ao ko aera riki, e kabanea te tai, e kabanea te beba. Tao e raoiroi riki tokin te ririki bwa e a bon rabwanin te bwai ae ko a tia ni karaoi. E tao e raoiroi naba ae e na bon riai n annually, ke? E na save te beba, save te time. Te bwai teuana, te tia babaire, ae e katekea nanou bwa aron babaire aika boou iaon maaniia kaain te board ae a katuruaki ikai bwa e ti 4 te ririki, ke a kamatoaki bwa 4 te ririki. I taku bwa e na bon riai n reke aio, tia babaire. Bwa n tabetai e kona naba n reke te waaki are ko a maan, ao iroun tera ae karakinana n taetae ni Kiribati. Anne, ai bon ana bwai. E a kabutia ni kangai, e roko e kauka te aobiti, a rin nako manatina, a biri ai tua tibuna, e a manga kangai. A kona n reke akanne, tia babaire. Ai are bon raoiroi ae e na iai taina. Bwa ngkana e bon roko naba ae ko a boni maan, ao te bwai are kanga e ngae are ko a feel bwa ai bon am bwai. N te aro ae ko kona ni manga rara nako teutana. E are te onoono ae te aua n ririki aio e na nangi tikiraoi. Bwa iroun e na roko te minita are imwina ke e koraua te ririki, e kona ni manga review. Ao ti karabwarabwa n aron are e mwaneweia te kauoman bwa e reke te tai n noraki akana a bon, tao a bon akua, ke? Ti kona ni kabongana te taeka ae akua. Iai akana tao a bon teimatoa n aki kua, ke? A kona n eti nako. Tia babaire, te bwai naba teuana ae rang katekea nanou, aron kamatoaan itiakin ai are kooti ke ribooti te koraki ake a nangi riki bwain te baba n tararua. Eng, e bon raoiroi, e na raoiroi am ribooti iroun te bureitiman. Ao ngkai e a maeka rinaki naba, ti a bon tibwa maroroakina naba aron te PSC. Ao a moa maroro iaon kabwakaia tabeman taani mwakuri. Ao a manga reke aia bwai bwa tao e a manga moanna aia case. Ao ko bon taraia naakai n aia tabo ni mwakuri, a bon aki kakaraoa ae raoiroi. Ai are I nangi kukurei naba n te onoono aio are e a karina naba iai ana ribooti te PSC bwa ngkana iai rongorongon te aomata are e na riki bwa te director ke ngaia kaain te baba n tararua. Ma e buakaka ana record irouia bureitiman bwa tao iai tao, e a tia tao n ra, tao baikara ana bure aika e a tia ni karaoi. Ao ngkanne ngkana tao e manga taraaki iroun te PSC bwa ngaia tao e a tia, iraua taabo ni mwakuri ae e a tia ni kabaneaki mai iai bwa tao arei e a karaoia, ao tao arei e a karaoia. E manga noraki bwa tao iai ana ribooti te Auditor General iaon ana kukune iaon ana itera tabeua. Kanga e a bon aki raoiroi ae e na manga kaaina naba te baba n tararua teuaei. Bwa are e na tekateka bwa kaain te baba n tararua, e na baba n tararua. E na tabaua ana iango n iangoa te tararua. Bwa e na raoiroi ana tararua. E na kanga n raoiroi ana tararua ni baba n tararua ngkana ai bon bokana ana rekoti. Kanga I kataia n reira te taeka, te tia babaire, ae te baba n tararua. Bwa ai bon nakoraoi ae te board of directors, ao ngaira ngke ti a reirea n te tai ae Kiribati, te baba n tararua. Ti na manga ko tabaua n tararua. Ngaia are te tia babaire, I karabwa aron te onoono aio. Ao e bon rangi n tamaroa ae e nang bon riai ni manga review te bwai aio bwa e a bon bongata. Ti riai ni manga raira tibuna ni kakibea bwa e na manga moani kabuebue aina, ke? Ao e na manga buraoraran ana mwai kanara maai, taian onga, taian bwabwai, ana mwai raoi. Ao aio taina ae ti a baere ae ti a noria ngkai, ke? Ao e nang rabwa te onoono ae aron aio. Kam rabwa kaain te finance, kam rabwa kaain ana aobiti te tia kaetitua. Ti a baere ao e momo te titiraki ae ao tao bon kanga raoi, ma tao ai bon tera te bwai ae te SOE? Ai bon barera ae tai te koraki aei ngke a maroroakina te bwai ae te SOE. Ai tera te SOE? E aonga te bwai ae aki bwai ma aki bwabwakan ara mwane ni kara ao te maua, ai manga te SOE. Ma e na riai n ataaki bwa te SOE a na anga te tautaeka teuana ni buokia ni karaoia anga ni karikirake ke mwakuri aika a na kainnanoi te botannaomata. N aekan ae ti noria n te Air Kiribati, te KCTL, te shipping, ao tera riki. Ngkana ko karaoa am kakae te tia babaire, ao am ukeuke i aon te bwai ae te SOE. Kanga e atongaki naba bwa Tiaina te kabanea ni mwaiti ana SOE. Ao rabwata aikai are a mwiokoaki, a kateaki i aan te tua bwa a anganaki tibwangaia ae a na riai ni karaoia ae kakawaki ibukin butin ana waaki te tautaeka ibukin te botannaomata. Ao koaua e mwaneweaki are kambana ke ana rabwata ana SOE te tautaeka aikai n tabetai a kona n riao aron aia kabanemwane nakon aia karekemwane. Are e manga karokoira te boto n iango are e na kangai, iai te CSO. Ke te mwane are e na reke nakoia ngkana a karaoa te CSO ke aia community service obligations. E kakawaki irouia kambana aikai bwa a na moanibwaia kainnanon te botannaomata i aan te CSO. Ao ngkanne a kona n okirikaki ni bubuti te CSO. Ti a tia ni kataia ni katokaia aomata ni kangai nakon te itera maiaki ao ti ruti bwa are ti tabeman aika a toka iai. Ao e na bon riai n reke aio, kam kona ni buokira ni kamaiuira ni manga anganira arei. Anne ti kona n noria n te Air Kiribati. Ngaia are aio te bwai ae na riai ni kakawaki ae na matata irouia te botannaomata bwa taian state owned enterprises ke taian SOEs, ae ngaia ngkai ti maroroakina te onoono i aon aron butiia ma te tua n tararuaia ao ra, e nang kakawaki aia mwakuri ibukin te botannaomata. Tao n te tai aio tia babaire, I a boni kawenea bwa au kakaewenako nakoia ake a tarai ana kambana te botannaomata n te tai aio. Te CEO ma kaain ana management, ao tao riki tao boni kaain ana baba n tararua, ke ana board of directors, ke? Bwa a na karaoi tibwangaia ae nang kakawaki ibukin warokoan te tamaroa, ibukin karaoan raoi tibwangaia ibukin buokan te botannaomata. E taku te taeka te tia babaire teuana n te Baibara, ti na karaoi tibwangara tiaki ibukira, ma ibukiia ara botannaomata. E taku ana tataro Santo Baraniko, tiaki ngai moa te tia babaire, tiaki nanou moa te tia babaire, nanoia moa aomata, ao are a tangiria moa au aomata. Anne ana tataro Santo Baraniko. Ngaia are ti na kawenea bwa te kakaewenako nakoia ara aomata ake a tia n anganaki te mwioko iroun te minita ao iroun te tautaeka bwa a na kabuti kambana aikai. A na kabuti tiaki ibukiia moa, ma a na kabuti ibukin kainnanon te botannaomata. Tia babaire, ti kona n tanrikaki. Ma ngai temanna ngai te aomata ae I a rawa n tatanrikaki. Ma ngkana ko tanrikaki n aron are e taku te Baibara, ko kona n riki natibu. Ao ngkana ko riki natibu, ai bon te bwai teuana ngke. Ma ti na tara ngkai te tia babaire. Ao ngkana ti kan tanrikaki tia babaire, ti na tanrikaki bwa ti na tarai tamaroa ake ti nori ngkana ti tanrikaki, bwa ti na katamaroai riki. Ti na tanrikaki naba te tia babaire bwa ngkana iai kairua ake ti bane nako akana ti nori, ti nang katamaroai. Akea tokin te tamaroa, tia babaire. Ngkana ti bane n teitei ke ti tiku n, ti mena i aan ana auti n tei Kiribati aio, ao ti nang karekea te tatanrikaki, te kotokoto, te ikatorotoro, te bukibuki, ao tera riki? Akea te bwai ae na reke, tia babaire. Akea te bwai ae na reke. Te bwai ae nang kakawaki ao e koaua, e tamaroa aio, e rabwa. Ko rabwa n am onoono. Ti na kamatoa bwa e na karaoaki ao e na tamaroa. Ao ngkana ko kotokoto, tia babaire, ibukin butin ana kambana te tautaeka ngkekei ao ngkai, bwa ngkoe ko aera, ko bon rangi n nakoraoi. Ngaira naba ngkai ti a roko n tekateka ikai ao ti a kabuti ana kambana te tautaeka, ti aki naba nakoraoi. Are iai kabwakara n aron maroro ake a momoa ngkoananoa. A taua neierei ao a kairia nakon Iesu, n aron are e taku ara unimwaane ae karineaki mai Tabiteuea Meang n temanna ae te tia tei. Neiei ana bure, e wene ni bure, ao bon te kabekau ni kameaka. Ti na kabare, ti na kariaia n te atibu. Ao tera ae karaoia n aron are e bon taku naba te tia maroro? E baraaki Iesu ao e koroboki i aontano. Imwain ae e baraaki ao e koroboki, ao te aomata ane akea ana bure iroumi, ke e moa n anaa te atibu kabaka neiei. Ao e baraaki naba ni koroboki i aontano. Ao ko ataia bwa tera ae koroia te tia babaire? I am from Tabu South, Tewai Village. Tabu South is the best island. Man kanga are tia babaire. Ma ngke e a tabeka atuna, ao ai akea naakekei. Ao e taku nakon neierei, Neiko, kanga naakekei a na karituaiko. Rongorongon raoi te bwai aio tia babaire, bon te kamanga. Ma I bon ngaia aomata ake a roko are a katika neierei bwa a na kabakaki n te atibu. Akea taani moa n nako moa. Ngkana ko bon wareka raoi te Baibara ke. Aomata ake a ikawai, ake a kara are a bwabutaia. Ao e a ororikaki naba nakoia ake a uarereke. Bwa tao ngaia nanona a bon mwaiti riki ngaira ara bure ake a rawata kanara te ben. Bwa are tao bukina ngkoe a abwabwaki maiu. Ngai ngkai e nang koro 60 au ririki, tia babaire. I a kan mwane ni kara. E nang maraki nanou n te taeka are e nang katokaki te mwane ni kara. Ai taku I aki akora ngke ai ti nang kataninga te bwai aio, ngai ma buku are Tabuaka bwa tao ai maiura. Ai nang manga katokaki. Iraua N na kaeka te tia tei aio, oki, e nako nako. Ai mani kanga tia babaire. Nambwa 1 te bira ae uotaki. E bane arona. Nambwa keketi. Ao n te taetae ni meang bwa ti a tibwa oki mai meang. I tangko te lelei. I tangko te lelei. Marie, marie. Tia babaire, n au maroro aikai ao I a bon tabeka riki au karabwarabwa nakon te finance. Kam rabwa, taan tia kaetitua. Tiaki te mwakuri ae bebete te bwai aei, tia babaire. Reibaean te tua ma oneana ma raana, tiaki te mwakuri are ko matu, ko karobea matam ao ningabong e a tia naba. E anaa iraua te bong ma iraua te tai. Ngaia are ti na boni kaoka ara karabwarabwa nakoia naakai. Ao akea tokin te tamaroa. Tao ni kauoua ni warekana, antai ae na ataia ti a manga nori katamaroa, ti a manga karini ngkana iai. Ao kam na rabwa, ko rabwa te kauoman, ko rabwa ma am taani mwakuri. Ao man au maroro aikai tia babaire, ti a katoka aia ora, aia bau ara ikawai ake a tia ni motirawa aika a teimatoa n tiku i rarikira, aika raoraon te auti n tei ao aika bon unimwaane nako ara abamwakoro, unaine. Anne bwa abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ao ti a ramwania te tia babaire, ke? N ana kawakin ao ana tangira ao ana korakora ao ana katantan te teniman temanna. Bwa ti na katanaki n ana mwakuri nakon iaoa te riaboro, bwa e a korakora te riaboro. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Ao ti a maroro are imwina bon te Minita n te Aono n Raina, Honourable Mikaria Temari. Te Minita. Honourable Speaker, ko a tia ni kamaiu riki ae I kaongorai naba au tai ni maroro iaon te bill ae nang kakawaki aio. I kamaiura kanoan te bwakantaai aio. A na moanna n tiraua bill ae ti na biti n ara tai n tautaeka ngkai. Bwa te katamaroa nakon katamaroan ao katauraoan kawaia kaain te roro ae na roko. Ai kamaiura. ao e neboaki te uea. I a moana au maroro, Honourable Speaker, man ana taeka tian te Obaraniko ae mwaneweia tariu aio. Tiaki ngai moa bwa te botannaomata moa. Tiaki nanou moa, ke, bwa nanoia naba te botannaomata. Tiaki kaikoa ni kaubwaiu, bwa kaikoa ni moa kaubwaia te botannaomata. Ai kamaiura ana maroro tariu aio ma Tabiteuea ae mwanewea tian te Obaraniko bwa ti na reke bwa araki bon korati. I a neboanakina bwanaan te kaitara ae rereira ngkae e butimwaea te bitaki aio. Anne e bon tonu raoi iai ngkanne. Ti a riai ni boboti nanora. I a karabwa te Beretitenti ma ana tiim, te kaetua naba, katamaroa riki te bira iaon te onoono iaon te SOE. Ti a kakoaua ana kambana te tautaeka bwa bon anga tain naba te botannaomata. Bwa ngkana akea te SOE ke kambana aikai, ao ti kakoaua naba bwa e na karako te mwakuri. E na karako naba kabwain te I-Kiribati. Ma ngkana e rawata naba ana kambana te tautaeka, ao ti kakoaua naba bwa e karikiriki mwakuri aika rawata, e na kabwaia iai te natin Kiribati ngkai ao nakon taai aika a na roko. E na boboto au maroro, Honourable Speaker, iaon kateaia te board directors ke board members ke kaain te board. Ngkana ko noria, Speaker, ao Kiritimati aban te tautaeka. Ao e a rawata ngkai ana kambana te tautaeka ae e a tei naba iaon Kiritimati. Ma te kanganga bwa board directors a bane n rineaki mai aon Tarawa. Ngkanne kanga anne teuana tangin nanou ngai ae I karimoa te iango ae kangai tiaki ngai moa bwa te botannaomata moa. E a rawata ana kambana te tautaeka iaon Kiritimati aika tei. E a rin n taona te boni inain te Kauoman ni Beretitenti ao taan karaotia iaon te SOE aei bwa e a bia rin nako ngkanne te ware are e na reke temanna naba mai Kiritimati te member of board directors rinanon ana kambana te tautaeka ae a waakinaki ngkai ao a tei rabwataia i Kiritimati. I a kawenea bwa te bubuti bwa ngai ae I rineaki irouia kaain Kiritimati, I reke bwa aia toro bwanaaia. A rin n taona te boni inain iai te tautaeka n tara naba ana kambana te tautaeka aike a tei iaon Kiritimati bwa a bia reke naba neia te nati ni Kiritimati aike iaon Kiritimati bwa a boni konabwai naba. Ao ko na naba n riki bwa taian board directors n tararua naba ao n riki naba bwa wiia taani mwakuri n ana kambana te tautaeka iaon Kiritimati. Ngaia are aio au kaoriori. Ao I a butia, I taku bwa I kabanea n taetae aio, e a bon tau, e a bon bono, ma ti a anganna, I a bon tau bota. Ti a ongora te, kabwara te bure te Minita, ti a ongora moa te point of order iroun te Minita n te tua. Ko rabwa te tia babaire, I kabwara bure nakon te Minita ngkai I taekin teutana ma I a tibwangau i aan te order paper n te tai aio ni kaineti ma sub-rule 17 roki 3. Ao I a tia ni kaburingko bwa e a bo 6. Ao bon iai moa te taekan aoraki iroum ma e aonga ni moan tai ni bwara te auti. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te Minita n te Aono n Raina, I a butiko bwa ko waaki nako. Ko a itokoa ma uarereke te Speaker ae ko karineaki. Ai rabwara bwa e kaotia bwa e a bo 6. E a riai te motirawa. E a mamaara te rabwata ao te kaburoro. E koaua, N na kabanea ana bwaebwaeti te nati ni Kiritimati. N na bwaetia ma te nano, nanorinano ma te nano ni karinerine nakoia taani karaoa te tua ke te bira iaon te SOE. Bwa ti kakoaua Kiritimati ngkai e a boni barakinaki bwa e nang bon karikirakeaki bwa te aba teuana ae ana aba ni Kiribati te tautaeka ni karianako. Ao bon ara namakin bwa e na nang ioa kambana te tautaeka ae e nang bon tei iaon Kiritimati. Are aio te onoono te bira teuana are I a kan rin ra iai. Ngai ae N na tia tei i Kiritimati ao ana toro Kiritimati, I a kaokiokia riki bwa e a bia notes, e bia take notes ara Kauoman ni Beretitenti ae rine ao ana aobiti te kaetitua bwa e bia rin nako ao n reke i aan te tua naba aio bwa e na reke temanna taian board directors man rabwatan ana kambana te tautaeka aike a tei iaon Kiritimati. I taku bwa ngkana e rin nako aio Ao e a bon reirei naba, ao e bon tonu naba. Ke? Tara raoi n te tautaeka ngkai ae kabutia te Obwaan Kiribati Party bwa akea ae kateoi ibukin. I kaokao ana maroro te Kauoman ni Beretitenti ae taku no one left behind. Ao e boutokaia ngkanne te nati ni Kiritimati bwa a bia naba ururingaki ni katean te rabwata ae te SOE ke kambwanan te tautaeka are a kateaki i aon Kiritimati. Ai kamaiura ao ai rereira. Ao ko uara iai te I-Kiribati? Ngkana ngke te Kiritimati ngkana ko rin bwa te board director, ko rauaki iai? Ko rarauaki. Ko na kukurei iai? Ko na kukurei. Ao e reke bwa ko na kangai, ai rabwara te tautaeka aio, ke? Bwa e nang tibwa uringiia kaain Kiritimati, ke? E bon tionako te aba ae Kiritimati ma kaiaban te tautaeka ao e aki riai n tionako. Bwa ti nang katoka naba te iango are e karikakinoa bwa abaia man ikiba. Are tabuaki te roko iai bwa ti te permit e a riai n akea. Bwa are ngkai bon te aba ae Kiritimati e kuneaki bwa the biggest atoll in the world. Ke te kabanea ni bubura n aba ae rinano ke e riki man te ane. Are ngkai e a boni birimwaaka naba ana botannaomata Kiritimati Tabuaeran ma Teraina. Ti a kan roko n te mwaiti ngkai ae kani 40 tabun naba te nga. Au ko taratara naba nakon taai aika a na roko, tao e na bon riki bwa te kauoman ni bubura ni botannaomata i rarikin TUC. Ngkai e a tamaroa ana taratara te tautaeka ngkai ae kairaki iroun TKP bwa e nang boni karikaki bwa te aba ae a na karia nako Kiribati nakon taai aika a na roko. E rabwa, e aki ananau au maroro Speaker, bwa e a tia n anganai, e a tia n anganira tarira arei te interruption, ke tao e aonga n ae waeko naba n summary riki te Kauoman ni Beretitenti. Ao tao e a bon rakai baana te bong aio. Ai are I taku bwa I a toki ikai, ao ti anga riki ara kakaitau nakon taan kario te bira aio, taan aki mamatu, taan kario bwa e na otinako raoi bwa te bira raoi ae boni mwamiraki raoi. Ao e nanonaki naba bwa e bon tiki korana ae te tia n arere. E aonga n toronibwai riki naba iai ana kambana te tautaeka n tonu i aon aia kairiri board directors aika rineaki, ao e na otinako naba uaana bwa e na mauri te I-Kiribati nakon taai aika a na roko. I a motika ikai bwa e anganai te kanikina ngkai e a tia n interrupt bwa e a tau. Ti aki riai n nang kabwararia. Okay? Are tao ti na bon katoka naba i aon te Speaker ao ngaira ni kabane n te bwakantaai aio, ana bau abara ae Kiribati. A teimatoa ni kaokaoka ana onimaki te Katorika, te Ekaretia Katorika. Are e kaoki iroura bwa ti na bwabwaina te tangira, te onimaki ao te kantaninga. Anne riki ae kakawaki anne. Ao ti bwabwaina te onimaki, te tangira, te onimaki ao te kantaninga. Ao iai te kantaninga bwa e na kabwaia Kiribati nakoira. Angare, e a rake angare naake tao akan, e a tabuaki bwa bwaingareakin ngkana ko taetae ibukin te ekaretia bwa are ko na manga maraia iai. Tai bwabwanikirina taekan ae kanga ti kaoti nako taeka man taian aro ke aia onimaki ekaretia. Ao ngkana ko manga angareakinna mai ikanne, e bon te kamaraia teuana ngkanne nakoina. Are e kakawaki bwa ti taekina ana onimaki te ekaretia. Ti bia mwaneweaki iai ni kabane. Ao ane bwanin ngareia man te kaitara, N na bubuti ngai bwa e na kamaraiakaki. Ko rabwa. I a toki ikai, ao te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te Minita. Ao ngkai e a bon tia ni karaoaki te intervention, ao N nang karaoa taeka ngkanne nakoia taan taetae ake imwina bwa are e nang riai ni kabwarabwara te auti te iteran aoa imwina anne, ao ngkanne ana sum up te Kauoman, tao I a kona n ataia bwa are akea ana time limit te Kauoman n ana sum up. Ai are I a karaoa taeka nakoimi taan tei, te tia tei mai Tabiteuea Meang, are Honourable Tarakabu Tofinga, te tia tei mai Nonouti are te Honourable Dennis Waisang Kamki, te tia tei mai Maiana are te Honourable Korobat Remuera, ao te tia tei temanna mai Nonouti naba are te Honourable Ieremia Tabai. I a kaokia nakoim te Kauoman ni Beretitenti. Bati n rabwa te Honourable Speaker, ao tao I a bon rimoa n anga te kakaitau nakoia naake a tia ni maroro iaon te biira aio. Ao te karabwarabwa riki ngkai e kona n butimwaeaki man itera aika inanon te auti aio. I karabwa riki te Leader n te Kaitara n aron ana boutoka ae nang mataata n nora aron nakoraoin te biira aio. Ao I karabwaia naba raou ni Minita ake a tia n anga bwanaaia aika a nang kamaiu, a nang tikiraoi n aron norakin tamaroan ao tikiraoin te biira n onoono aio. Ao tao bon iai bwaai tabeua ae tao N na ti kaekai ke, bwa are kanga bon are e bon tia ni boutokaaki te biira ma tao iai ana titiraki te Leader n te Kaitara, tao kakawaki tao N na kona ni kaekai ni kabane bwa iai tabeua tao bon tangira riki te kamatebwai ke. Ma tao iaon moa are te half yearly report, I karabwa te Minita n te Health ke, te tia tei ae karineaki mai Taiabu South, are I taku bwa e a tia ni kaeka bwa e bon tiraoi kaekana are e taekinna. Bwa are kanga bon te half yearly report, kanga bon ti te monitoring tool ke. Kanga tiaki te bwai are e na kaota raoi tamnein te SOE ke te kambana ae bwanin. Kanga a bon ti kabongana kaain te SOE mwau bwa kanga iai te bwai n taraia bwa e na teki ana takete te kambana arei ke e na aki, are ana financial yearly plan ke e na aki. Ngaia are kanga irouna, tao a na bon bongana naba irouia taan tei aika karineaki, ma I taku bwa e aki nang bwanin raoi te rongorongo i nanona are kanga e na kona n reke iai bwa te karaoaki te babaire ae tabwanin raoi iaona. Ngaia anne, e rabwa raou ni Minita n te Health are e a tia n kaeka. Te kauoua ngkanne iaon te CSO ke, te koaua are kanga bon taian tiaki nanona bwa ti te onoono aio e na kataia n anga, tao ni kamanoa te tautaeka bwa e nang aki ira, e nang aki anga te mwane are riai n pay ibukin te CSO are karaoia ana kambana te tautaeka, te SOEs. Te bwai ae kataia ni kamataataaki n te onoono aio bwa e na bon riai ngkai bwa te bwai ae karaoaki n taai aikai, ngkana te kambana tao te KL ke tao te KOIL e tangira te CSO, te bwai ae karaoia ngkai a bon ti kanga ti tangira te mwaiti arei. Ma are bon te mwakuri teuana kanga bwa kam tangira ibukin tera ke, tera ae kam na karaoia iai, ao tera ngkai, tera te bwai ae kam reach out ngkana kam karaoia. A aki bwanin te inonon bwaai akanne ke. Bwa are ko bon roko ma te lump sum request, kanga aio ti tangira te mwaiti aei, tao 1 te mirion. Ti tangiria bwa buokara ni kamaiuan ara. Ma are te bwai ae missing, ngaia are e bon matoa man aei, bwa kam tangira ibukin tera. Tera te CSO ae kam karaoia, ae tao kam a tia n rutina. Tao tera bwa kam tuangira ngke kam kibakiba, kanga iraua te bwai ae kam rutia bwa are ami price e aki roko n te price are tangiraki ibukin tao bon ana tokobito te tautaeka. Akanne baika aki karaoaki ke. Ngaia are te bwai e bon nora ikai, bwa I taku bwa e bon raoiroi iai te boraraoi are kangai tao te kambana teuana, ti tangira te CSO aio bukina. Bwa are kam taua ara kantoka n aekakina aio. Ngke arona bwa kam aki, aio te mwane are riai n reke iroura. Ao anne ngkanne e nang ira, e bae ngkanne baira bwa are bon ngaira ti ira, ti kabaebae n te SOE anne bwa e na aki karokoa ana kantoka ke tao boon ana bwa n te boo arei. Ao anne ngkanne ti tangiria information akanne. Ao not only that, ma te quality of the service naba. Tao ti na uringa i aan te, ao kabwara uringa tao iai okira te kambana teuana, tao n aekakin te KL. Ti ataia bwa ngkana tao te kiba ae nako Arorae ngke tao tamana. Ngkana arona bwa tao ti taman kaaina, e a kakaeaki naba te kiba anne. Ao tera aia kaeka, e aki okira kabanemwane iaona. Ao anne ngkanne are i aan te tua aio, a bure ngkanne. Bwa are tiaki about making money, it's about doing the community service, ke CSO nakon te. Ngaia are e ngae ngke aman ngke niman, e na riai naba ni kiba teuana kiba. Kanga bon i aan te tua. Ma are bukina ngkai akea te boraraoi ae karaoaki n aekakin aio ke. Ngaia are ngkana iai te boraraoi ngkai ae karaoaki i marenan te Ministry of Finance ao te SOE, are mena. Ao anne ngkanne e na kabaeaki bain tautaeka, ao kabaeaki naba bain te SOE. Ngaia aio kanga bon anne raoi te onoono ma I taku bwa e aki eti are ngkoa ti a kataia ni karaoa aio bwa ti a kataia ni kakaea te anga ae ti nang kataia ni birinako man te kanga ni kakabwakaan te taian CSO payment nakoia te SOEs ake a karaoi te bwai. Ao tao bon ti rabwata ae kanga bon irekereke iai bon te BOP, te KOIL, ao tao te te Air Kiribati ke. Tao te shipping naba tao KNSSL, tao bon ngaia naba ma akanne iaon kawaia n taraaki. Ma anne ngkanne aron kabwabwaraan. Ngkanne iai ana point te Leader man te Kaitara ae I taku bwa e nang tikiraoi are I taku bwa ngkam ngkana e bure au wareware n te tua arei bwa are e tiaki bwa e aera ngkai e nang ti bukin taeka naba n te tia babaire n te baba n tararua ke. E bon tia ma I taku i aan te section ae 30 arei, I kataia ngkana kanga e bon taekinaki naba te director i aan te indemnity section. A kona naba ni birinako man te katuaekaki ngkana arona bwa aia baere ake a karaoi e aki rinano naba te baere ae kantaningaaki bwa a na karaoia ke tao e kaitara ma aron ana waaki, kabutiraoan te kamoto aia mwakuri n buraaki ao ke tao n ra ke. Ngaia anne, ma anne kanga au tau n wareware arei, ma ti tuanga ni manga kamataata riki. Ao ngkanne are teuana e rangi n raoi naba ana point te Leader n te Kaitara are e kakoaua ngaia e rangi ni mataata n te tua, kanga tera ngkanne are te definition of ownership ke. Iai te 100% ownership, ao iai are kanga tao partial ownership ke, tao n aekakin tao ana, e kabotoaki iaon te ANZ ke. Te ANZ ao tera riki tao te, ti ataia bwa te SOE bon 100% is owned by te, tera, by tautaeka. Ti bati kambana ake a tei i aan te, ake a classified te private companies, AKL, te insurance, te corporation, te insurance, te COIL ke. Are bon ataaki bwa bon 100% te ownership iai te tautaeka akanne kanga bon eti. Ma tao koaua ngkanne te complication ngkanne ke tao te bwai ae kanga tera nanon te rabwata are e aki tabwanin ana bwaibwai te tautaeka iai n aekakin te ANZ, tera riki te KFL ke. Akanne ngkanne a koaua tao iai. Ma tao anne ngkanne tao kanoan te katamaroa ae ti kona ni karaoia inanon te kauoua n uareboki. Ti a kataia n strengthen riki anne ni kataua ni kamataata bwa e na bon aki ira. E na aki manga aki te ambiguity are e na ataaki bwa tera ae tinaninon te SOE in terms of the proportionate ownership ke. Ngkanne iai taian katamaroa aika I kuri n taekina n au kiimoa ni karaoa au maroro ae I taku bwa ti na taua nakon te kauoua ni wareware are kanga te moan te bwai ae kanga ti bon nang kantaningaia bwa e na karaoaki bwa taian ribooti ni kabane ake a bane i matan te auti aio, te SOI, te statement of intent, te annual report. I taku bwa e kakawaki ae kanga e kuri n aekakin naba aia report antai te PAC ao antai riki ae na riai naba ni maroroakinaki ao n rinanoa. Ma tao e na bon nakon te Minita are mena i aan ke tao antai anne are e na tabeka tao te motion ke te tera iaon te kanoan taian ribooti akanne. Ke tao bon antai are bon ngaira te MPs naba are a bon kona naba n tabeka te, ma I taku bwa kanga e noria au koraki bwa e nang bongana ae ngkana a maroroakinaki taian ribooti akanne bwa are kanoan naba te katamaroa n wareki bwa ngkana a ti roko bwa kam na ti noraki ao a filed away naba. Kanga nanona kanga bon ti maeka nanon taian ribooti akanne. Bwa are uringa bwa ribooti akanne, taian ribooti iaon aron kabonganaan ana mwane te botannaomata. Ke ngaia are bon kakawaki ae e na kabonganaki ao n rinanoaki taian ribooti akanne n arona ae riai iroun te auti n te, iroun te mwane n maungataboia. Ao tao tabeua akanne ngkanne aika I kona n ti kaekai tao ngkana tao iai, tao I aki bamana tao I a karautaeka ngkanne ma tao I taku bwa akanne kanga bon taian key mena ke are e tabeki antai, e tabekiarake te Leader n te Kaitara. Ao koaua nakon tariu ae tangiraki man te Minita man te line n Phoenix, ko na aki raraoma, ti na karineia kaain am, a mena n te board, ma are koaua are iai, ngkana iai moa kaain te board ngkai, ao ma e na noraki ngkanne inanon te tai ni babaire are manga te, are imwina, ke, ngkana arona bwa a karaoaki taian kaain te membership n te board, ao ti na tara anne. Ao ti bon kangai naba temanna ae I nang kukurei n aron te bitaki aio, especially iaon taian recruitment ngkai iroun taian board directors, ke. Ti aki raona bwa ti aki onimakinia kaain ara board directors, ma I taku bwa ti a riai ni kauringia n taai nako bwa iai tabeia ae nangi matoatoa ae nang bongana ibukin te botannaomata. Ke, ao koaua ngai I kuri ni kakoaua naba ana taeka te round minita, te minita n te health. Are koaua ngkana ko nang imagine, ngai e kuri, e nangi moanna n reke te iango are nga ko bwaibwai n te SOE anne, ngai koaua nga ko nang tauanin, ke, tabetai kanga ko kuri ni mwaninga iai te minita i aom. Ke, ngaia akanne te kabuanibwai aika a kona n riki ngkana e nangi manga, e manga nang maan te board member iaon te baba n tararua. Ngaia e rabwa bwa te katamaroa ae I taku bwa e na kataia n tobwai taian kabuanibwai aika a kona n riki n te itera. Ao raoiroi, imwain te totoki te Speaker ae karineaki, tao I a kauatao riki bwanaan karabwarabwa, tao moamoa riki nakon ana aobiti te tia kaetutua iaon te korakoraia ae a tia n kataia ni karekea, kabwaia aron te bitaki aika a tia ni bane n te auti aio, ao tao e bon nakoia au staff ke, kaain te SOE maua, kaain te NEPO, au tia koroboki, ao kaain, bon taan mwakuri ni kabane aika a irekereke ma te karaoaki n te tua aio. E tiaki naba te tua, e bebe te karaoana bwa are bon abwabwaki aron karaoana. Ngaia are bon te karabwarabwa riki nakoimi, ao kam na tekeraoi n taai nako. Te taeka akanne te Honourable Speaker, ao I a buti, ao I kabanea te biira aio n aomatan te auti aio, bwa n aron taekana ane e bane n aon te order paper, bwa e na warekaki n te moan tai. E rabwa. Ko rabwa te Kauoman, ao e a tia ni mwemwe te kaoti bwa te biira n onoono ibukin tuan ana kambana nako te tautaeka 2025, e na warekaki n te moan tai. Ake a nano iai a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake a aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ao ngkai e a bon tia n rebwekaki te bubuti ibukin te bwara, N nang kamotirawa te auti ngkai ni karokoa manga te aoa 10 ningabong. Ngaia, motirawa moa te auti. Testing. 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 Testing, testing, testing. Testing, one, two. Ia, e aera nang tangibwa. Four? Okay. Testing. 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 Testing, testing, one, two. Testing. Entrance. Testing. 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 One, two, one. Testing. One, two, one, two. Ao mena riki? Testing, one, two. Testing. Testing, one, two. Testing, one, two. One, two. Testing, one, two. One, two. Testing, one, two, one, two, one, two. Testing, testing. Okay. Kan? Maiu? Bon mate ne? Maiu? Testing, one, two. Aio are karika te kanganga. Testing. Test. One, two. Testing. One, two. E mena. E loose. Testing. I taku bwa e loose bwa are ibukina tao e bobo n te headphone. Testing, testing, one, two, one, two. Tia tape nna. Tia, e tara bwa. Testing, one, two, one, two. E bwa. Testing. Testing. Testing, one, two. Testing, one, two. Testing, one, two. Era. Ari teta. Testing, one, two. Yes, sir. Testing, testing, testing. Testing, one, two, one, two. Testing, one, two, testing. Testing, testing. Testing, one, two, testing. Testing, one, two. Testing, testing. Testing, one, two, one, two. Testing, one, two. Wait. Testing, one, two. Testing. One, two. One, two. Testing, one, two, one, two.